panawagan. Panawagan? Wen, panawagan. Panawagan! Maawagan ti imatang dagiti amin aman naniw. Obeng lakay, bakit? Pwera na tay, mabalin na tao na yakisiw. Isang bay kada kayo, ti grupo nga Arcritic. Ipasalit, itidaniw, ama kapelet. Agmapanag, agmalen, daniw. Daniel! Salisal dagiti mananiw nga Ilocano. Wen gagayen, irwaryon dagita talento nga inkay kumpumutan. Ipeksayon dagita karirik na nga inkay kupikupan. Adat tuyan papagayam ti pasalit ang nagiinlorayan. Salisal dagiti addaan na tataden ang kapanunutan. Agpapanag, agmalen, daniw. Daniel! Salisal dagiti mananiw nga Ilocano. Basahin ti si Bubukel a Contest Mechanics iti Arcritic page iti Facebook.